Salam, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna. Puji Tuhan, sehat-sehat kita Boy Marpugo di Madogoton, di Kuriani, HKBP Resort Cimanggis. Yang walaupun kita lihat ada wajah baru tapi stok lama. Semua sudah mengenal beliau. Amang Pendeta Huta Uruk. Dan boleh atema di hawak keamanginang dot rombongan ni Pendeta Amang Huta Uruk. Jadi di Manogoton hobar tu naung di jatalhon de panitia dalam rangkaon amanginang pesta betilon mengalului manabai dana lau tu pembangunan Nihuria. Jadi di son sektor Efesus. Nah yang petuduhon seni kreativitas mereka. Alanya kamanginang romahamu tujuluan non lau manupahi nasida. Bamulo boyak kan ararai pepataho bekau sudi. Boy asalam godang. Jadi yang tersangka mana Roma ditupahi Tuhan mahamu keamanginangan non nalau manupahi kreativitas nih sektor Efesus. Musik. Sus ima songon bemen ni huriatta. Pai huriatta butima. Romah kita tujulok dolo taliat tutakan nasida manang nungau siapa kami karton inganan nih panupang
Oh itu 2 hari abang, betul 2 hari. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Mau lihat teman di pasahat rohanami Tuhan muda mangdainang rodi sudihita naung manupai panitia pesta gotilon 2 tahun profesional di HKBP Cimanggison. Tuhan tama nama balosi Tuhamung terlunggu bitu todong nami narosa darion. Tuhan memberkati. Shalom, Shalom. horas madihita saluhutna, huriani tuhatta, andorang sotopuka parminggota sadarion, martang yang nahoho mahita. Amen. Tapuji matuhatta marende mahita sian buku ende nomor 10 pitu.
Goar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na ni luluan ni Jehovah siakko. Ima na mangulahon uhum sambing lohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, say lehon jala patubu madihami haporseaon na sitong, tabay ma haporseaon nami ganupari asalam togu, lehon madihami holong ni roha naso marpangaci, asa holong roha nami dihodohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha kami mambahen lomo ni rohami, say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata, marende mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion. Ima patik na dienet sian Efesus 5 ayat 8 sahat ayat sia. Songonon na didok disi. Parange hatiuron. Aina holom do hamuna jolo alai tiurdo anggonuaeng di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron.
Ay nasa habasahon dohot hatigoran, dohot hasitongan, ido parbue ni na tiuri. Songonima sahatna, atong rap magidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na khobar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marende mahita. Tatopoti madosata tu adopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha, jalana basar doho, say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hamidukon ni asi niroham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodyata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alay dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Marende mahita. Tu surgoi,
Turpuk epistel di mingguta sadarion, ima sian Lukas 10 sada, ayat 37 sahatro tu ayat 42. Lukas 10 sada, ayat 37 sahatro ayat 42. Tajahama marsoring-soring. Adorang dihatahon dopei, diarahon sadahalak parise ma ibana mangan. Jala bongot ma ibana, laos hudul ma. Jadi didok Tuhani matu ibana, anggo hamu parise, duru ni panginuman dohot makkuk di payas hamu. Alai ia parbagasan muna, gok pandoboon, dohot hajahaton do. Asal ma di basa-basahon hamu na di bagasan na bahen asiasi, sandok iasma na di hamu. Songon ni masahatna, martang yang mahita, martua do matumangihon hatani debata, jala na upeopsa, amen. Tapuji matuhata, marende mahita. Taha tidakon mahaporseaot tai, songon nahina tidakon nidongata sahaporseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banuatoru dung di tanom, namulak mangulu di ari patoluhon, namanaik tu surgo, laho hudul siamun debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, disi maibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok,
mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian kor ina Kamis dohot kor lansia HKBP Resort Cimanggis laos diudutima kor sian lansia HKBP Kebayoran Selatan.
tabegema tikting namasa di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting nama ragam di minggutta Minggu 8 Oktober 2020. Naparjolo guarne minggu. Guarne minggutta sadarion ima minggu pasapulualuhon dung Trinitatis. Lapatanna marsi tolu sadaon ni debata. Topik minggu di halomohon Jehovah do uhum dohot hati goran. Paduahon kelompokor tu hari minggu tanggal 15 Oktober 2020. Di pukul 7.30 namangisikor ina Kamis ama Jericho ama Salom PS Talenta. Di pukul 10 ina Hana Deborah ama Huria ina Esther. Di pukul 10.05 NHKBP dohot remaja. Napatoluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 sektor Nazaret dibagasni keluarga Nyonya Siaturi Situa Boru Purba. Di sektor Judea keluarga S Pangaribuan Boru Marpaung. Di Bethlehem keluarga P Simajuntak Boru Panggabean. Di sektor Efesus keluarga Situa Site Sianipar Boru Manurung. Di sektor Filipi keluarga El Sitorus Boru Hariaja. Dohot alamat taidama di acara Naadong Tatiup. Di sektor di hari Rabu tanggal 10 sada Oktober di sektor Sion keluarga J Simbolon Boru Sianipar. Di Bethlehem keluarga Situa O Manulang Boru Napitupulu. Di sektor Galatia dohot Roma nama Jabui BPH Galatia Roma. Di sektor Korintus op. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga H Pasaribu Boru Sialagan. Di sektor kanan keluarga B Gultom Boru Pakpahan. Suang songoni donang alamat tabereng ma di acara Naadong dihita. Di Paupaton ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 15 Oktober 2020 tolu nanaingro hita memakai bahasa Indonesia. Di minggu sadarion marpelion tujolodo hita ima papungu pelian amplop pesta paduahon pasahaton di bagasan las neroha. Nomor onom kegiatan pesta gotilon doho tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tasadarion di kebaktian pukul 7 WIB dohot pukul 10 namangisi kreativitas sian sektor Efesus. Jala di hari Minggu tanggal 15 Oktober 2020 tolu nanengro di parmingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 mangaradema parhaladoni huriata. Nomor selanjutnya nomor 7 tamu huria. Di parmingguata sadarion rodo tamu ni huriata ima punguan lansia nasian HKBP Kebayoran Baru nasida marminggu di kebaktian pukul 10 WIB. Lansia. Selanjutnya rapot pandita hatopan HKBP di hari Senin sampai hari Jumat tanggal 10 saat tanggal 20 Oktober 2020 tolu nanaingro
di Patupa HKBP do rapot panitia hatopan, rapot padita hatopan, maringanan di jetun silangit si borong-borong na didohotan ni sude padita HKBP. Nomor 10 siada danak nasorang. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 di basa-basahan tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga NC Burian Boru Silitonga sian sektor Bethlehem tatangya ngekon ma yanakoni rap dohot natorasna di bagasan hasehaton. Nomor 10 ibadah bulanan inahanna HKBP distrik 28 de Boskap. Di hari Selasa 10 Oktober 2020 di Patupa HKBP distrik 28 do ibadah bulanan inahanna maringanan di HKBP Bogor Peledang mulai pukul siawib riama aka inahanna laho maddohotisa. Pasapuluh sahadahon amplop diakonia sosial. Di hari Minggu tanggal 15 Oktober 2020 marpelean tujolo dohita ima papungu pelean amplop diakonia sosial dohot pelean paduahon 12 tikting namar bagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Johan Silalahi SH anak ni halak amata situa April Silalahi tubuh ni halak inata lamasi boru si hombing alamat Jati Jajar Sada RT 5 RW 4 nomor 50 alu Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot orwana Aprina Madalena Napitupulu SAK boru ni halak amata Bona Napitupulu tubuh ni halak inata Masri Simajuntak alamat Kampung Babakan Pekapuran RT 7 RW 8 nomor 50 tolu Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Pamasu-masuon di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk pukul siawib. Selanjutnya naing jalo pamasu-masuon pardongan saripeon ma Jepri Febrianto Sinaga anak ni halak amata Hormat Sinaga tubuh ni halak inata Lisbeth Boru Sitorus alamat Jalan Profesor Dr. Midian Sirait Desa Luban Babiat keluarga Patanek Tolu Kecamatan Porsea Kabupaten Toba Sumatera Utara Huria HKBP Patane Porsea Dohot Orwana Melda Veronica Sihombing boru ni halak amata Martua Sihombing nahinan tubuh ni halak inata Sirma Boru Purba alamat Kampung Babakan RT 4 RW 2 Kelurahan Sukatani Kecamatan Tapos Depok Jawa Barat Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 14 Oktober 2020 tolu di Huria Patane Porsea. Pasapuluh toluhon pelean bulanan dohot yuran diakonia sosial. Moliatema di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot yuran diakonia sosial sahat tu bulan Oktober 2020 tolu tu aka naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Nomor 14 ralat pengeluaran diakonia sosial. Warta jemaat na di tanggal 24 September 2020 tolu diakonia sosial sian keluarga Nyonya Situa Silaban Boru Silitonga godang na 300.000 tidak jadi dilaksanakan karena hanya dukungan doa. Selanjutnya nomor 15 sosialisasi panitia pesta gotilon doho tahun profesionalisme dalam penata layanan. Dung salpu majahatik tingon tabegema sosialisasi
taringot pelaksanaan pesta nihuria sian panitia pesta gotilon doho tahun profesionalisme dalam penata layanan. Nomor 16 torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 1 Oktober 2020 godangna 815 halak. Pasapuluh piton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 36 halak. Ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 2 sahat tanggal 8 Oktober 2020. Hata ni debatan napasikopon lasni roha muna tersurat di Pesalmen 20 ayat 6. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini rohani mengikuti hutahu saleleng ahu mangulu jaladung mulak ahu masuhak kuma bagas ni Jehovah saleleng ni lelengna. Pasapelaluhon pelean iuran diakonia sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakonia sosial huria di Bagasan Mingguon 10 sia kakak godangna 3.100.000 rupiah. Pasapuluh siahon pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan doho tahunan di Bagasan Mingguon 10 pitu kakak godangna 5.050.000 rupiah. Pa20-hon tok-tok ripe tu pembangunan. Torop na pasahaton tok-tok ripe tu pembangunan di Bagasan Mingguon 4 kakak godangna 600.000 rupiah. Nomor 20 sada keuangan huria. Huria 10 sada juta 124.450 rupiah. Tu pembangunan 5.800.550 rupiah. Tu sentralisasi manang tu pusat sia juta 824.000. Jumlah 26 juta 827.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu perhalado rade dohami padenggatosa songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama peliani bain sangap ni guarna. Amin. Nuaing pe upasahat hami mapartikian tu panitia pesta gotilon dohot profesionalisme songon sosialisasi mau liate. Jadi amang inang dison jong dohami sian panitia di neneng makatahun manang mensosialisasigon ima taringot pesta na pinatu panihuriata ima pesta gotilon tahun profesionalisme dalam penata layanan.
adong do jaka poin-poin manang na butir neneng si hobasota ima taringot tu tiap sektor na barjulu mai ima masalah kupon mangidu hami sian panitia amang inang saluhutna dohot yana konami na poso bulung doho remaja asarap pita makubasi buhama kupon bui habis terjual sian sektor adong do 14 blok tiap sektor napa duahon ima taringot tu celengan nunga ro di bulan 5 manang bulan onom panitia pataruhon celengan tu bagas tabe dohono nami 2.000 per hari alai mardala doi onom bulan asatong hitaruahon hitarik koton buama cara kerjasama hita asang giat boy adong hepeng neng patu pauta di pesta gotilon tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020 jadi ido amang inang na pinang ido tihita saluhutna di bulan non bulan 10 akhir bulan 10 ro nama panitia tu bagasta masing-masing di neneng majalo uang kupon dohot ima celengan asa mangarade buka marohata di neneng pasahato tu panitia molotung pe dilehan dileon tu ditiki partangyangan jalon nami do napatuluhon ima taringot tu basar di patupahu panitia do amang basar songon nomor 33 dineneng mangalului tambahan jaka parhepengon laut pestata jadi molodung turu kita selesaian ibadah ta mungkin adong do basar di toru jadi napa upaton ima taringot tu lelang dohot silua di patupa panitia do amang inang dihita saluna setiap sektor 5 nahita hobasi jalasada ma buanota ditiki pesta gotilon jadi masalah jadi napalimahon
sakti-sakti di patupa panitia do tentang sakti-sakti doho mai per sektor jala doho do di kategorial asa ingot kita sakti-sakti di kategorial. Jadi na terakhir amang inang taringot tu pesanan ulus di patupa huria panitia do ima taringot tu ulus asa mengaradi hita 2 per sektor molotung pe lobi boido imana di obras hargana 750 molona biasa 500 molotung boy amang inang mangido hami gomos panitia unang berek kamu masalah parhepengon alai ingot tamu ma aha nabi naini debata tuhita di salelengon. Jadi tangiang nami gomos tuhita salutna napungu di bagas joroon sai di leon tuhatama hai pason gajang ni umur di pasu-pasu makanan ni ulani tangata si gadung pari asang giat marpar bue naulina denggan taruli di bagasak guarni debata inorhoni lam martabataba malas roata saluna mamuji pasangapon debata songoni mana bui na pinadar sosialisasi taringot tu pesta gotilon mau liate KBG ma ende puji-pujian sian punguan kor ama Jericho ama Salom dohot en HKBP Cimanggis Resort Cimanggis.
tapuji matuhata, marende mahita, huhut papungu pelean kantong sadaa, dohot kantong sadabe.
dunia kita. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imam Angarajaya hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna manginang horas merita. Perjolo majo naposo moliate di sora muna nauli. Shalom naposo bulung. Shalom Mama Jariko. Shalom Mama Salom. Akadainang nina kami shalom. Guna parpudion alanga kategori lansia HKBP Cimanggis dohot lansia HKBP Kebayoran Selatan doda mungkin salah mengetik Kebayoran Selatan do dan Kebayoran Baru halubian yaka damang do dainang lansiaon nasida ngamelewati masa naposo las roha bu nasida di usia lansia molohitakan naposo belum tentu songon nasida lansia jadi mulai tema di lansia HKBP Cimanggis dohot lansia HKBP Kebayoran Selatan horas madihamu kamang kenang suangsong nima ruas nahina holongan HKBP Resort Cimanggis salinai horas madihamuna saluhutna obat tahun dung tininggalhon si Paulus P saitong do digorah kajemakna tikion ma diwal waktu beron rap dohot damang dohot tainang nasyan Kebayoran Selatan lansia arina ulima obason buih hita marsaor di bagasan holong nasihat tuhata salinai muliati ma di saluhutna sahalinai horas madita hujaha majo hatani tuhata obason songonang dicurato di wartatai sian Jesaya bidu 5 mamuka sian ayat sada sahatu ayat pitu ujahama tapai huti hutma di bagasan rohata ganuk Israel porlak anggur ni Jahuba marede maau nungaing taringot tu hasiaku sada edeni haholong aku taringot tu porlak anggurna mar porlak anggur do hasiaku dipusuni sada dolok nanapu jala dipakuri jala dijeputi akka batu siani jala disuaton lopok na denggatusi jala dipauli sada tukup di tonga-tongana jala dihali sada panghilangan di bagasan paimahon parbue na tonggi hape na asom di tubuhon atong hamu isini Jerusalem jala hamu bawa sia juda uwa hamu au dohot porlak anggurhu tunga hadu pesi bahenonian tu porlak anggurhu na sohubain tusi buasa sai hupaima parbuehonon na parbuena tonggi hape na asom do di parbuehon ope pabotonokuma tuhamu si bahenokku tu porlak anggurhu upatokuma hadanga asa sudah digagat binatang lohauku ma parikna asa dilutak bahenokku ma ibana gabe ha longonan asa unang diratingi manang dipakuri asa tubuan suga dohot sihupi jala dohonokku ma aka obun asa unang mangalehon udah tuibana
alai porlak anggur ni Jehovah Sebaot ima pinok perni Israel dohot akka bawa sia Juda suasuanan hasudungan na saya dipaima uhum HP idama pangurupaudo hati goran HP idama angguh-angguk do ima sahatna. Nama rumang sada istilah saunari curhatan seorang dianalogikan sepasang kekasih antara Allah dengan umatnya. Ima turpukta obason jala di padana ibaru adong do sada perumpamaan di Harorona muse Roma pengantin sian benua gijang mulut apa tudus di Matius 25 5 perempuan bodoh 5 perempuan pintar di dok disi walaupun itu sebenarnya bukan masalah gender ya. Roma panguli manopot orwan HP disi hulang 5 do nabui alai 5 nari mulak do dang dohot tu pesta ujuki turpuk tahun di halomoho Jehovah do uhum dohot hati goran Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran itu topiknya masuk mahita tu na mangihut naking deguari ende buku Yesaya ibarat puisi pasahaton holsoni rohana marhite siala pangalahon ibangsona songo patujuloi naking akama ngakainang naposo bulung nahina holongan tudus didok dison hubungan narosu na akrab dohot bangsona ede ha holongon tentu tengok di berahita te detiki mardong-adongan ada orang so sebutan oma opa opong nisi A opong nisi B ya kalau masih senang-senangnya istilah sekarang masih ya yang bebnya lah gitu ya mungkin masih awal-awal pertama masih panggil papi mami gitu ya awal-awal kita menikah semua so sweet gitu ya sedikit masalah bisa diabaikan seperti itu alai dung hita marhasohotan mengaku do hita kadang semua so sweet ya ada sesuatu yang tidak bagi kita pasangan suami istri pun sekalipun gitu ya bagi pasangan yang masih pacaran pun tidak semua sebenarnya indah-indah saya dong do na adul siadalan na ya saya dong do manir paktu siamun manang tu siap birang ya di turpukon ima na binasaha ni di bata molope memang dipatudos tu perlak anggur naking ima dipatuduho do rasa kecewani ibana di turpukon dak songon nani harapon na molope nian nga dipatari dahon holong na ya na mangihut analogi songon tudus-tudus disuado naking tutano nanapu hitana tubuh di hitana te manang idolok sanggul manang di pakat manang di tarutung mulai dokon di tano nanapu nasubur ba memang disido disuan angguri diradoti do porlahi
dangi paswasehon dungi boni nape boni pilihan do, bukan boni kaleng-kaleng. Nama ngihut sadok mangula dosian nasarohana asa unang disigaya kapinahan, asa unang ibuat akapanako porlak angguri radot dui dibayad do sada tukup sada menara asa bui di parwahon aka suaswanan nai. Songon analogi manang tudus-tudus digabari berengota disido ka pangulai mangaraduti porlak anggur nai. Aleho bartua ka partikian tikina gotilom mak musi panan terjadi ya. Idora bedana sonari molo di aka ya bukan kalangan artis saja sebenarnya ya, di kalangan jemaat biasa pe saya udah masa nasi songoni istilah ni halak Batak diturpuk tahun huripu parhunihan buita teruson HP hupiki persaulian HP perdangolan ya. Adong do namar guar sidangol tahison manang guar si persaulian ya mulutung adok pe guar si persaulian bawa warsat tabi may bate dan apa lain yan nang dohonon ya. Aleho berditurpuk tahun tarhirim do na puna perlak anggurih songane Indonesia berori pesolima buah semangka berdaun sirih dak songon na dihirim nai ale yang go edeni ama Jeriko dohot ama Salom naking song na hirimi dorate bagak saya huwaya ko dope do tita markor na jolo amang ya ama Jeriko ama Salom ba sabar mamu amang lansia dohot inang lansia naking ro inang munte ya ulang na pinuk kami do pinadong daktab do pina ba lapor roh kami. Jadi mari ti haroroni Parkebora Selatan akan nong merasa lansia tong masuk madah nanti manang na Solo duhamu lansia abigi mahamu terus nanti jehita na pungope nang akadong amak parahlado molong ngagijang yono pulot tong hidungani mate asa songot torok ni Parkebora Selatan ini nasida jala jujur mau lihat ma di dakadamang do dahinang marhusi piba tu piga-piga halak lansia Keboran Selatan sihol rohaku tu Cimanggi samang beta maju tapi ring huriai manang na seperti dulu dope ya manang na denggado ale song pamerang aku ya masih seperti dulu ya, baik wartanya baik ya 4 tahun nggak jauh beda lah ya. Ale sada motivasi asa hamu belas doro hamu nate lansia Cimanggis asa songotorok ni lansia Kebora Selatan ni mau lihat mah di video do tu amang dohot inang Keboran Selatan lama johita alana lansia ni Cimanggisi songon na sohehi dobe asahihi akka na merasa lansia dah akan nong merasa lansia ya jangan akan nong lansia ya akan nong lansia tabodo tahe umur ni tolak ukur HKBP lansia 30 tahun ono 10 tahun ya
unang merasa abigi do piau dak pala masuk ke tusi sotongin na ya. Jadi boy marate marite jami taon akamanami nanami naong lansia tadungani manasida boy do martu dua kanang lansia di son. Boy do hamu di Jericho boy do tong diaha ya. Di lansia ayaka piga-piga lansia Kebora Selatan adong do di bawah di Jubilate akaina adong do di Nakamis adong do sadahalak tulupunguan di Adopi ya badong do piga-piga ka lansia rupani moluari Selasa doho lansia moluari hari Rabu doho ina Hanna muluari Kamis doho ina Kamis ba sahalak tulupunguan ba yang enggak nama gerejai Jabuna ya. Jadi mulu marpunga ka damang dainang lansiaon si mangado makana minar-minar buhina ini ya mangado terus salako tiap hari Selasa gabi doho may babutongan ala ipatupan na sida si pangano mula may tatuturpuk taon asa diturpukor rupani asa marparbuwe ya marparbuwe jalayaki dau parbuwe pergumulan pitu taon di Cimanggis widu betay ngotate kay nang ate relawak kita na jolo estafet sianan pasir semen wingot macor lantai 2 on mahalang super mido hita sabalang bulun terakhir macor lantai 2 on alang amale hita marsigulu di Indomie aw bedoho marsigulut alang amale yaho gudang matay akana buhay taingot dia kabur juat takamang upikir malodak tabayan tiki songoni ba dang buhay ta adem songonon mulati madi kerja sama ta ngamar parbuin ya nak kana taulay alay nang marparbuwe asatung lamtonggi museima pangiduan di turpuk taon daido ya lamtonggi Olo ina Kamis anggo ina Kamison di dia pi mangulu don hasni hakabibi mulupe najulu ya katakan akan nama saya di pola do taputi-putih ya kaina Kamis asa adong masuk mau seina Deborah do takkan nasing ya ba mau lihat mak seorang nauli na pinasa unaking pataridahon parbuwe ni parnguluoni tidak semata-mata ya hanya duit ya panguluyope ya berang naking dirihan ya masyalom mantan dirihan na posubulung elanya mata situa sugian ya Malaysia permudaron leko do situ morangon melihat mak teromar saraga pamu denggab bagak ya dalam memang khas muda do songoni senda julu ti mulu markor ikon necis inna sarupa manilai munaking dohot ama Jericho bagak ni seorang munayate lamar perbuih mahamu tuaka partikian na mangihut aido di halo moho tuhata asa dia matutu si halo moho tonota molo dison porla anggur nasi tong ima tuhatai ya tiki sekolah minggu hita jujur do tabigi edion molo dang ibu to edion berarti najulu jarang sekolah minggu ya
Siadong doi jarang sekolah minggu malu apa malu na tarsosak. Adong do na malu tarsosak son. Nang manguli ibana marguru malu ma balasatokin. Ima pargulu na malu na tarsosak. Yesus pokok dan kitalah caranya, kitalah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah caranya, tinggallah di dalamnya. Sampai 10 kali. Yesus pokok dan kitalah cara, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Akan naso marende, naso lulus mai sekolah minggu. Anggo lulus di sekolah minggu iboto dede, ya. Naku boto kamang situ pe lulus ora sekolah minggu nanti. Tak pola re mehita tu di sekolah minggu gudang do na to hoisi, ya. Ayo nang tadok di sekolah minggu deh, jemole di sekolah minggu dang eden itu hak kurwai, ya. Dia mana naing si para taata asa marparbue lam tonggi, ya, lam tonggi parbue ni angguri napuna angguri ima Tuhan porlak angguri ima hita bangsona asa saido tadokonati apalagi mula majala tohon anak kasih tua naing mangula memane porlak anggur ni tuhata saido hatata kan anggiat mak ringgas sakabona ibana dohot batang nai sakabona ibana unang gabe benalu ibana tatada do benalu mula bahasa Batak benalu hate saridan mula natubu di tadi buat de bele bolong atubu di karolus tangi buat be saridan, ya. Itu termasuk ya bisa mematikan si pohon anggur itu, ya. Unang mamasannya si songoni, ya. Naboy dahono teson molomar parbue angguri asa naasom unang bedabot akan atong gima parbue na nagudang naboy dikonsumsi saluhut hita namangihut dia man naing si parehata molo asaboy hita marparbue jalan natonggi, ya. Adong tulubi berakar, bertumbuh dan berbuah. Boy taulahi berakar, bertumbuh dan berbuah. Holang napa sebulung majo? Sada do telu. Orang ama Jeriko. Ina Kamis. Wah, buku do bah, mantap do bah. Melihatin nang. Ama Salom. Gugu baik kamu lansia Cimanggis, gugu baik kamu. Sada do telu. Mate talu hamu kan? Gugu nasida. Lansia Kebayoran Selatan. Sude mahita berakar, bertumbuh dan berbuah. Akar itu ibarat iman. Molo tasuan mangga dang taboto urak nai songon dia. Marsiajar kita najolo tiki biologi ada akar serabut. Akar serabut itu ke kiri kanan depan belakang. Kalau akar tunggal ke bawah, nancep gitu. Jala natadok bertumbuh. Sian alani akarnya itu adong batang, adong ranting, adong dahan. Begitu ya. Dongi sian akar neima tu batang naking tu ranting gabe berbuah. Natuari sudedo HKBP makalason 122 tahun HKBP
122 tahun HKBP jala taparbagado asa bui lam tonggi parbuena. Salah satuna molope dengan pala sudah pe makilala rupani ale sentralisasi keuangan dung 160 sada tahun HKBP baru pe terwujud. Balajo ni padita na adong di Jakarta, dohot na adong di Hutanami di Sipea-pea sarupa. Ini baru ini terjadi. Molo pinya anak kami na Jakartaon sipata ale to ima basado Tuhan narohado. Moru dosian na somal ale ang kakadongan na huta marulupulop do todina. Iya, marulupulop do todina. Kita memereng bukan kacamata kita tapi kacamata HKBP. Alagu mudang dua kabar tohonan di Bona Pasogit. Baik Padita, baik Bibel Pro, baik Diakones, baik Guru Huria, Evangelis. Jadi apalama biar benungai. Mau lutung laupe eskana misalnya songot utanami di Sipea-pea, Sorkam, Sibolga. Ya. Salah satu para buih dui. Gudang matongon na boy dohonot ta 162 tahun HKBP Kampung Jetun Silangit Sonari ngaboy sadagabe perkampungan yang luar biasa. Isiamu naboy tusan ya budi saksihon yang tadinya itu kayak lahan mati, wah sekarang itu sudah ada lahan pertaniannya, sudah lahan ada lapangan olahraganya. Jala hami pianon merapok padita, hami padita not 10 20 Oktober lebih sia 2000 halak holang padita dah. Dang dohok do pedisi Bibel Pro, dang dohok do pedisi Diakones, Guru Huria, holang padita 2100 lebih. Nama rapotan do disi. Berakar, bertumbuh dan berbuah. Ima si pareahatta dingolo secara pribadi, dingolo secara gereja, dingolo secara bangsa. Asa tok-tok kita marparbue di bagasan ibana. Kata kuncinya tadi, bagaimana kita tetap di dalam Dia, bagaimana kita tidak pernah keluar dari tangkan itu hata dituduh hita asa tok-tong marparbue di bagasan Tuhani. Nah setuju katakan amin. Laos oma edena parbudi dipilit asa marparbue. Baik kamu mah permusik nami. Songonon pandukmi Tuhan Yesus ahudona mamilit hamu asalau hamu namar parbue jalamian parbue munai salah omar parbue jalamian parbue munai kita namin nilit ni Tuhata ingat mahadani Tuhani parbue mana sana dengan nahom batu batik ni Tuhani natar jodoh hita baim baru diri di bagasan Kristus Tuhatai asal soli manasa dosa hatta tabaubah marohata tabelehu asana dirita ban belehan nama mulu
kita soba nami di oleh Tuhan disaluhut dengan ibasami buih hami marsaur di bagasan atamo bason dong 4 tahun hami mangula dia huriana asing marsaur musia dohut huriam HKBP Resort Cimanggiso di bagasan lasni roha arolop-olop tu dinami Tuhan bui pajupa bui hami doh tak kamanami nanami parhalado manami nanami ruas ni huriam di bagasan parsauran nauli mardingot pergumulan nami dia katikin asalpu lumobi laho memperjuangkan huriamon baik status punya sertifikat hak milik, punya INB, punya gedung gereja yang boleh kami nikmati bersama. Mulai tema di basa-basami alahu batu hami naung marpar buwe saluhut ruas ni huriam buwe muse masih rain-rainan dohot parhalado babah itu pa uli huriamon HKBP Resort Cimanggison. Mulai tema dia manami nanami lansia KBP Kebayoran Selatan narap hami dison manopot huriam anggiat madutu na rohami manopot lansia KBP Resort Cimanggison lam termotivasi aka manami nanami dinang toho umur na lansia asabui lam martaba parbui lam tonggi hilalau ni saluhut ruasmu lam marsahala maho Tuhan madongani amanami padita bajaita dohot padita tapubulun dohot akamanami nanami parhalado makobasi huriamon HKBP Resort Cimanggison asalam taba nama kamonakon goaremu mulai tema dia ka sektor natoktong radi majalo pertangyangan dina samingguon sektor Nasaret Judea Bethlehem Efesus Sion Betani Galatia Roma Kolose Kanan uka prohana sida siholan di pertangyangan sektor na di patupa ni huriam mako basiho disaluhut haturuan ni rohanami pe mulai tema bui marture tuaka partikian na mangihut ima rapot padita hatopan di sino de kerja nanayang patupaon na mengadopi akaragam ni namasa gudang matongon nanayang sihatan na di hari 10 dohot 20 Oktober mendatang mulai tema Tuhan bui di basa-basa hoko dada anak di keluarga en siburian boru selitonga tepa madadanahi sibur magudang hipasna torasna lahu marmudu hosape ibadah bulanan inahana de boskap boy magdalado denggan suang songonima di pasu-pasu perbagason nanayang pasahatom mutu 2 pasang anak konami Johan Silalahidot Aprima Magdalena Nabi Tupulu Jepri Febrianto Sinaga Dohot Burunami Buru Sihombing Melda Veronica Sihombing anggiat ma ditiki naung tinodona boy sahat pasu-pasu perbagasoni tu anak dohot buru ni huriam asiroham di saluhut akka pakobasyon nami pe diaka sihobasan nami baik di tingkat huria resort distrik hatopan tuho pasatot tami asa boy di bagasar lasirohami laho maddohoti sape amanami nanami na marolang tahun kelahiran di obas nasa mingguon lehon ma gajang nyumur di nasida hahi pasod doho telas niroha martabataba pasu-pasum suang songoni ulang tahun pernikahan tu 8 keluarga homanagabe partogi di keluarga nasida
Jesua 24 ayat 15c ahu dohot dongaku syajabu jahubama uluan nami nakana ia seroha pasahaton diakoni sosial dohot pilihan bulanan martabat-taba mapasu-pasu si pasahaton motu nasida suangsong ni manang digoraho nama nami ketua panitia naking di pesta gutilo na naing patupaon ni Huriam di bulan Oktoberon homatoktong na mabuhay saluhut pikiran nami ruas ni Huriam asa di bagasan serep dohot uduk ni roha laho patupahon pesta gotilon tu partikian na mangihut pe di hamalati roha nami di haulion ni roha ni amanami na nami lansia KBPK Boran Selatan manopot Huriaon martabat-taba malah si roha si pasahatom mutu Huriaon nang dihami saluhutna Oma elek-elek pangiduan nami pasatam itu depanmu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin tapasahat peliata maredehita Bahadana Gusti Hono
datang yakon ma peleata martangnya kita ale debata amana mina di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileho leho nadengga dohot nasoli basa nama uliutus kupasata mimasian dan ilehon mituhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asau parhasia kami pilihanon patimbul hon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami gudang nisi lehon-lehon mituhami asalam girgir hami madok molayate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amana mina di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai rumah harajaonmu sai saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadaryon hangoluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didepakot Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamenat tutodim amin. Selamat hari Minggu, shalom di kita.